Ychydig wythnosau yn ôl, mi ofynwyd I mi ddarllen yng ngwasanaeth carole rhanbarth y Ddwyrain o Ferched y Wawr. Mi ofynwyd I mi ddarllen penillion o'n I disgrifennu 2 blynedd yn ôl ar gais Ysgol Sul Tabernacl yr Efeilisa lle dwi'n aelod. Beth I gwyddoedd oedd hyn, roedden I dan glo wrth gwrs. Roedd y capeli I gyd dan glo. Roedd yr ysgol sil dan glo, neb yn gallu cwrdd. Ac roedd lowrif y merch yng Nghyfraith ag a'r hieni eraill yr ysgol sil yn meddwl sut roedden nhw'n mynd I baratoi gwasanaeth Nadolig plant yr ysgol sil yn rhithiol. Ac fe gawson nhw'r syniad y bydden nhw'n cael pob teulu I ffilmio, I wneud fideo bach o'i plentyn neu o'i plant yn pasio anreg ymlaen, parsel bach wedi lapio fel anreg Nadolig, fel petai nhw'n pasio'r parsel ymlaen I blentyn arall. Ac wedyn roedd Lowri yn rhoi'r cyfan at ei gilydd a'i golygu nhw I wneud un fideo. Ac mi ofynodd I mi a fydden ni'n gallu sgrifennu pennill I fynegu'r syniad. Mae'r anreg bwysicaf oll, dyn ni'n rhoi anregion i'n gilydd ac i'n plant ac i'n ffrindiau, ond yr anreg bwysicaf oll oedd gen i'r baban Iesu. Ac felly mynegu'r syniad yna ar ran plant ysgol sul Tabernacl yr Efeilisa ro'n ni yn y penillion yma. Anrhegion yn Nadolig. Rhodd I mi a rhodd I tithau. Rhodd I'r teulu ac I ffrindiau. Gorau rhodd a roddwyd I ni ydoedd gen i'r baban Iesu. Gorau rhodd a roddwyd I ni rhodd o gariad a goleini. Rhodd i'n harwain a'n hanwesu, rhodd i'n byd I gyd i'w Iesu.